moos 30 mam tuaj teb na. Tuaj teb ces tuaj 2 xuab moos ces 8 moos no mam lug tsev lawm. Khwv tshaj na, nyob teb chaws Amelikas no na tsis yooj yim lawm. Pab ua hauj lwm lug txug tseem lug ua teb hab. Mus ua teb ces lug txug 8 moos ces mam lug ua mov noj. Ces ua mov noj ces dlaa dlej taag ces twb 11 moos 12 moos ces mam li laib pw lawm, khwv tshaj plawg li na. Ces 6 moos xwb twb mus hauj lwm, 5 moos twb sawv mus hauj lwm lawm hab na. 6 moos twb pib hauj lwm lawm na, khwv tshaj plawg na peb nyob teb chaws no na. Mej xav tas tim Nplog teb khwv tab sis kuv xav tas yeej khwv hab, nyag khwv nyag ib yaam tab sis mas tim nuav kuj tej thaum kuv kuj tsis khwv hab tab sis lub caij nuav ces yeej khwv kawg nkaus. Kuv cov phooj ywg nyob YouTube, thaum kuv tsis tau tuaj saib mej hlo li ib ntu nuav yog kuv kawm xam xaj kev cai nyob teb chaws Amelikas nuav ces kuv yuav ua xam xaj nyob rau teb chaws Amelikas nuav hab ces kuv xav tsis tau lug caum mej li ces kuv rau rau sab kawm kuv cov xam xaj hab kuv yuav xeem hab no ces kuv ho tsis tau tuaj caum mej tau ntev kawg lawm, kuv tsis tau tuaj caum mej ces kuv twb xeem taag lawm hab na. Kuv twb xeem taag lawm tab sis mas lub caij no lub caij ua laj ua teb es tsis khoom kawg li ces tsis tau khoom lug saib mej li na. Es pheej fus yus cov teb hab ho fus nws no yuav xeem ntawd hab ces ho ua hauj lwm hab no ces kuj yog ntau yam hauj lwm tshaj plawg nyob rau lub caij ua noj ua haus nuav, ho yog lub caij no no lub caij snow no ces kuj tsis muaj hauj lwm ntau hab na tab sis mas lub caij no muaj hauj lwm ntau kawg li ces xav tsis khoom lug caum mej cov phooj ywg nyob rau YouTube li na, mej xob xav li cas. Yog kuv khoom ces kuv mam li lug caum mej na, mam lug saib mej na. Kuv kuj saib tej lub sij hawm kws kuv khoom hab, kuv yeej tsis khoom li hab tab sis mas kuv saib tej lub sij hawm thaum es kuv ua noj ua haus ces kuv yeej muab tso noog li hab na. Ces tso ces tso lub sij hawm ntawd xwb. Ces ntshe mej xav tas ua cas kuv tsis tuaj caum mej li lawm hab no tab sis mas yog kuv tsis khoom xwb na. Kuv khoom ces kuv mam tuaj caum mej os, es qha li nuav rau mej paub xwb os na. Nij yog me ntxhais nkaus Hmoob, me ntxhais nkaus Hmoob twb tham hais seeb yus yeeb tias thaum me ntxhais nkaus Hmoob nrog leej niam leej txiv nyob es me ntxhais nkaus Hmoob leej niam muab pob kws rau me ntxhais nkaus Hmoob no nom es me ntxhais nkaus Hmoob tias pob kws me ntxhais nkaus Hmoob los tsis xav nom mog. Me ntxhais nkaus Hmoob ua nyab zos los tag nrho es nim yuav mus cog pob kws, pob kws thiaj li tsis xav los. Me ntxhais nkaus Hmoob, me ntxhais nkaus Hmoob thaum ua nkaus li yeej nyob nrog leej niam leej txiv, me ntxhais nkaus Hmoob leej niam muab pob kws rau me ntxhais nkaus Hmoob no nom, me ntxhais nkaus Hmoob tias pob kws me ntxhais nkaus Hmoob los twb tsis xis os. Me ntxhais nkaus Hmoob ua nyab zos nyob mus ciam yig es nim yuav mus cog pob kws, pob kws thiaj tsis xav zoo li los yog vim tus dab tsi os me ntxhais nkaus Hmoob os. Nij yog me ntxhais nkaus Hmoob, thaum me ntxhais nkaus Hmoob nim twb tham hais seeb yus Hais yees tias xyoo no yog phem lub niam tsib lub xyoo los yog tim Hmoob ntxhais nkauj Hmoob no txom. Ho Hmoob es me ntxhais nkauj Hmoob cog qoob los qoob tsis zoo, ho me ntxhais nkauj Hmoob, me ntxhais nkauj Hmoob twb tham hais seeb yus yees tias xyoo no yog phem lub xyoo tsib lub niam los yog tim Hmoob ntxhais nkauj xwb txom Hmoob nyob tsis tsim txiaj mog es me ntxhais nkauj Hmoob thiaj cog qoob mus tuam qoob tsis ciam. Ho mog ces chim siab ua luaj no.